Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Kune story betnana esitrendayo namhlanje. A 29-year-old female uGcina Dladla who passed on emsebenzini ngaphakathi kwasezibhathroom. It is alleged that uGcina was forced to report to work while she was not feeling well. Ifamily yakhe uGcina ithi uGcina bewafakile ama-doctor's note ade abamabini last week, but uye wafumana i-warning yoba absent emsebenzini. Bambizela kuma-meeting kusithiwa uyalova. Iripoti ke zithi ngelanga langoLwesihlanu uye waya emsebenzini engaziva kakuhle enjalo, kuthiwa iphethwe nangama-hot flashes, wafosta benanomntana abantu kuba uyayazi uba imisebenzi inqabile and kuthiwa ibinguye i-breadwinner. Wafosta umntana abantu waya emsebenzini kuba ebeselefumene nezigrogriso zoba xa ingaphinde njangezi emsebenzini uzawumiswa, xa ingaphinde eze nezinye zezi sick note zakhe uzawumiswa. Iikholegi zakhe ke zithi uthi efika nje wabekhala ngoba akaphilanga, akaziva rayithi. So phaa ngabo 8:30 uye akaphatheka kakuhle, wahamba waleqa ebathroom. And ke ebathroom apho kuthiwa uye wahlala into engange-hour engaphumi. So i-team leader kuthiwa iye yayokumjonga. Bafika umnyango kutsixelwe ngaphakathi bazama ukuwuqhekeza. Xa bewuqhekeza bamfumana ke elele apho phantsi unconscious uGcina. Kuthiwa ke ilantuzi ikhampani iye yayibiza ke abantu be-first aid uba mabeze bazonceda, bazama unceda kodwa abahluleka nabo. So one of ii-colleague zikaGcina ziye zafowunela ke usista kaGcina. Le colleague kuthiwa yamxelela kusista kaGcina into eyenzakeleyo. Usista wakhe ufunyenwe etoilet unconscious. Into yokuqala ibuzwe ngusista kaGcina kuthiwa ubuzile uba iambulance niyifowunele na. I-colleague yaphendula yathi hayi. So wabusista kaGcina esuka ke ngoku ifemeli isiya emsebenzini, isuke eSoweto ileqisa emsebenzini kaGcina. It is alleged that i-manager instead of ihambise uGcina kwikliniki ekufutshane, kuthiwa ikhona ikliniki ekufutshane emsebenzini, i-Rosebank Clinic. Endaweni yoba imhambise apho, kuthiwa imanager iyile eRosebank Clinic yafike yayobuza into yoba ukuzisa umntu apha yimalini na, and then ibhili ifanele ibhatalwe ngubani xa ingabe eziswe kumsebenzi, ngubani ofanele abhatale le bhili, instead yoba athathe umntu amse eshiya umntu unconscious ngasemva eziyela yedwa ekliniki esayobuza. Kuthiwa ebewaridi, shem uwaridi ngeendleko, uwaridi ngemali ukodlula ubomi bomntu, ukodlula ubomi bomntu lo basebenza naye. Yho, ezinye izinto zishiya amehlo. Ifemeli kaGcina ke benana kuthiwa iye yabuza, yacela i-reference number uba icela i-reference number iyale ambulance ifowunelwe kuba nabo bazokwazi uyifowunela bafolowe up uba imaxa iphi, umaxa ithini. Kodwa i-reference number bebengenayo, into ethi bafowunile i-ambulance, bafowunele i-ambulance and then balinde i-ambulance. So bona babhenke njengeza first aid zabo. As long as i-first aid izile kwi-ambulance lena kutsho ukuthi yona abanamsebenzi nayo. Umama kaGcina ke uthe uGcina last week ukhe waba ne-running stomach esemsebenzini. Usisi ke uthe semsebenzini apho uye wazimoshela. So waxelela imanager yakhe uba kwenzeke ntoni. Kuthiwa imanager iye yathi hamba ekhaya uyotshintsha uphinde ubuye, hayini bethunana oofaro esibasebenzayo. So nyhani kuGcina kuthiwa uye wagoduka xa ifika ekhayeni saba wesi isisu, waphinda wafowuna wabaxelela uba hayi andizukwazi uphinda ndijike, isisu siba wesi. So following day uthe xa ibuya wafika wafumana i-written warning kusithiwa uyazenzisa. Njani na bethunana? Umntu angazimoshela apha phambi kwenu ogqiba kuthiwa uyazenzisa? Banjani na bethunana abanye abantu? UGcina ke ingulo yakhe azange athule naye, azange ayifihle. Oko ebesitsho 2 weeks back, oko uGcina esithi uyagula. And ke nee-sick note bezikhona ukubhekha le nto ebeyithetha uba nyhani uyagula, koogqirha ebesiya. Into nayo ke isapoti akhange ibekho endaweni yokuse walaxazelwa nge-written warning nesigrogriso soba uzawumiswa emsebenzini, bekhe waphinda wathi uyagula or waphinde wazisa i-sick note.
Ikhampani ke yona ke iphendulile ithi ayizange ithi ugcina uba uzive egula zange ithi makangayithathi i-sick leave. Bethuna nanjani na? Andithi kuthiwa unikwe i-warning. I-warning ezi bezinikiwe ibizezantoni ezi zithi uabuse i-sick leave? Ebezaphinda ayithathe njani i-sick leave xa kuthiwa uyayi-abuse? And kwayona ikhampani iphinde ithi ufike ekuseni xa ezoreporta for duty ebengabonisi njengomntu ogulayo, kodwa zona iikholigi zakhe zithi uthe efika nje wabe sithi akaziva kakuhle, uyagula, and she was instructed to go and buy i-Grandpa. And then after eselele uGrandpa, that's when uye waya e-bathroom for an hour, meaning azange asebenze nosebenza, into ecacisa bengaphilanga. So xa ikhampani izokhupha istatement ithi ebengabonisi njengomntu ogulayo, ngowuphi lo gcina ebengaguli? Ngowuphi lo gcina bebembona bona? Hayi, le khampani iyaziprotektha nje, igalelo nje ibe nalo ekubhubheni kwale nzwakazi. And endaweni yokuba ithathe i-responsibility baqinele nje enyaleni. This is sad. Yho, this is beyond sad. Uthandazela umsebenzi, ufumana umsebenzi kanti lingcwaba lakho eli lifumanayo. Yho, abanye abantu bethunana. Someone needs to be held accountable here. Ewe bona bebengazuthi makangatshoni xa ile xesha lakhe lifikile loba makatshone, bebengazuyivimba leyo. Kodwa bekumele ngabe umntu utshonele esesibhedlela or esendleleni eya isibhedlele or ekwifemeli yakhe, not engaphakathi kwe-bathroom kubhizi ne-first aid. I-first aid ezingenzi into zezokwenza ntoni i-first aid ngaphandle nje kotshekha iphalisi emntwini? Yeyiphi enye into eziphinde ziyenze i-first aid? And mna futhi enye into endingayi-andastendiyo yile yoba kuthiwa uhleli etoilet into engange-1 hour. Uhlala njani nabethuna nomntu etoilet into engange-1 hour? Abantu ba-around yena bekho worried uba lo mntu uthe akaphilanga. Etoilet uhlelile into exesha elide kangabe kutheni ze bamyeka i-hour yonke ehleli phaa kungahanjwa kuyojongwa earlier, maybe 20 minutes epha or 30 minutes epha ayojongwa? Kungade kuphele i-hour yonke umntu esebathroom ebephumile wathi ndiye bathroom, kuphele i-1 hour yonke ungakhange kubekho mntu uzidinayo. Ibuhlungu lena kakhulu bethunana, into ibuhlungu. And iimeneyija esizifumana emisebenzini, umntu afumane umsebenzi ebeyimeneyija fika azophatha abantwana babantu kabuhlungu, alibali uba naye lo msebenzi ngumsebenzi owaye ukhalele ucela, afike azocinezela abanye abantwana kabuhlungu. Ibuhlungu le nto yenzekele le nto le nzwakazi, uzotshonela ebathroom. Ibuhlungu kakhulu. And also into ebuhlungu yileyo uba khange athule, khange azifihle, oko ebethethe sithi andiphilanga. I mean, ungaxoka ngokugula ku-age 29, umntu ona-29 years uzawuxoka athi uyagula for ntoni? Ayingomntana kaloku lo mntu ona-29, ebezathi uyagula bengaguli, ebezayenzela ntoni into enjani? Yho, ibuhlungu intliziyo yam benana ngale nto yenzakale le ntombazana. Hayi, umoya wakhe ngathi ungaphumla benana, makareste in peace. And then ifemeli nayo ibe rayithi, ifemeli uNkulunkulu abe nayo ngeli xesha linzima kangaka. Okay guys, in that note mandiyibeke apha le video yanamhlanje. Enkosini guys, nibe safe ezindaweni nikuzo, nibe safe emisebenzini. uNkulunkulu anifihle phantsi kwephiko lakhe elinamandla. Yho, ha-ena izinto esidlula kuzo zinzima. Ucomplainile sisi, ucomplainile working condition yiyo emgcine semfaka la khona namhlanje. Ucomplainile wathi akazizwa kahle boma last week, ne? Then wathi ngathi inyongo ufuna ukusebenzisa isisu. She never came to work on Sunday. She was scheduled to come to work on Sunday. Na Monday yakhona zange, but she came with a doctor's letter or a clinic letter show ukuthi she went to the clinic. Still complaining ukuthi mina guys yazi yangistressa yonke lento. Yangistressa angikhoni. But we are act. Sure. Go to that's the response we normally get when we are act pusha sebenza. In terms of Supreme, there's Wednesday yakhona ba team lead beyambiza. I don't know what she was saying to her. I only saw her because we were still dialing ngabo past 6, ngabo 10 past 6. Athi akipa mabreli, she was crying. After she kept on saying ukuthi akekho right. Friday she made it clear she was on her feet before Sizo Chase. Athi guys, I feel fatigued. I'm not okay. Ngiyagula, ngiko right. But because she was scheduled tomorrow and one of the guys is 7 and I uxoshiwe. She never came to work on Monday after ebelokeza nengathi nayo nenkinga. Then they went back bebeloka ngithi uyasayiniswa all the time. Then wayiso ayawaxoshwa.
So uyabona ukuthi uyi-breadwinner naye kubo akafuni ukulahlekelwa umsebenzi. Wabona ukuthi ngize emsebenzini even though ngigula ngiso weza wafika wabatshela still mayefika ukuthi guys I'm not okay, I'm sick. Kwathiwa hamba uthenga i-grandpa, there's a lady odayisa i-grandpa ku-other department, wayoyithenga bathi uyiphuzile kena makaqeda kuyiphuza wangabi right wagijimela etoilet, then she locked herself etoilet phakathi. Then i-team leader yabona ukuthi hayibo lo muntu uthatha isikhathi wayomcheka bathi bamemeza cina. Then the friend yakhe ekhaladi wagoba ngamadolo wamcheka makathi ubona inyawo ubona ukuthi ibhuku olikhushulwe lo muntu akekho right. Ascream ke bamkhiphe bathi aye floor, abuyele floor. Then after lapho kena kubizwe laba maintenance baphula umnyango ukuthola ugcine njalo ke. So impilo esiyiphilayo, but they now trying to come up with a cover story ukuthi bazothini ukuthi baze ne-story to cover the whole thing ukuthi it's not their fault, but they contributed a lot. Ukufa ugcina if bekuyilanga lakhe it was a day, but she didn't deserve ukuthi angashonela etoilet emsebenzini. Mhlawumbe ifamily yakhe bengamphuthumisa wathola usizo, mhlawumbe bekazoyishonela in the hands kwabantu bamthandayo ibe more decent. It wasn't decent. Sure. And do you have contact details of the guy abamxoshile before ugcina yeshona? Yes, I will get you the number. He was one of our team members. Ngizocela umngani wakhe angithumele i-number yakhe. I'll send you. He's one of our team members. Bamxoshe Monday. Bamxoshela kona lokho ukuthi he was sick. Now before and we are lower, this and that. And then sometimes values are lower because we are tired. Who works these crazy hours? And we are not compensated kahle ukuthi even ngale one day off uzothatha uthi hayi ngibhuke i-massage kuphi ukuthi ngike ngiyorelax. Ayikho imali. They are not paying us. Imali yabo ingena namhlanje phela namhlanje. Everything that has to do nento wrong agent. Last month bathi bebekwatile ukuthi most yabantu abarechanga target, but we had a system issue whereby it will be down for 30 minutes. Where ama-targets were never adjusted ukuthi we are aware ukuthi from this period to this period you were not working, but head of department ithi kwatile abantu abarechanga target. They are never accountable for nothing. They are never accountable. It's very painful, but because even the way kwenzeka ngakhona ogcina last week he was having a running stomach. What ngathi uye wasimoshela. Watshela yena loyo beke in charge ukuthi hayi anko right to this matter. Cela ukuye ekhaya. Bathi kuye hamba utshintsha ubuye. Wafona ogcina ufonile or WhatsAppile or wenzeni. Angikhoni siba too much. Is then makabuya the following day athola that warning.